Väikelinna viiul ta ja Marju kasvatab üksi kahte last. Ja üritab igapäeva eluga hakkama saada, muutes argipäeva enda jaoks maagiliseks. Ühel hetkel saabub aga külaline, kes sunnib küsima, kas armastust üldse oligi. Tere! Mängufilm Kutsar koputab kolm korda. Reedel 18.40 Eesti Televisioonis. Sest meil on üks õnn ja üks ainus tee.